Holy Spirit of the Lord, all I need is you in me, oh Lord. Holy Spirit of the Lord, Holy Spirit of the Lord, all I need is you in me, oh Lord. Tai ke iki tau lot pata pui tau pol kalama e pompong ini o tua mafi ko mau tamai whakahevane a Fiona o mau hao e pompong ko ni o tua ke a loto anga vai mo whatulolo kakato ki a Fiona ke mau tuku a whamalo pe mo whawhetai ki a Fiona ko e uia ko e tahui ofa ko ke whai o ke whainasha ke mau ngahi mo ui e Jehova e kuonga whakaosi ko mau lau koe koloa ma me tāpua ke mau ke mai mana vai mo ui koe ofa ata pia e a Fiona e tamai mau hanga kia te koe e hoa koe ni e tamai ke mau whakawhea lau maari e maanione a Fiona ke hifo mai a eiki no fo ia i loto e mau ngahi mo ui e aho koe ni e tamai tamai o mau loki a Fiona ke hanga whata pui ange pro kalama e pompong koe ni o tua mau kore a iwi pa mo e maalohe a Fiona ke hanga tō kaki ki loto ki e toko tāte ne tūtū ia e wholofola e a Fiona e pompong ko ni tūke tō kaki ki loto ke mau ngahi mo ui e Jehova. Mau lotu o whawhi e ngahi lau maari e Jehova ke pureanga e a Fiona ke whammo ui ia. I e iwi pa mo e mālohi mo e huafa e a Fiona e tamai. O mau lotu o kōle e tokoni pa mo e iwi a Fiona ke hanga o ange ki he kauhiwa he pompong ko ni e o tua. Mau kōle e mālohi mo e mafi a Fiona. Ke te kau i he ngāu he pompong ko ni. Wari taa e mau mo ui i he kuonga whakaosi ko ni e tamai i longa halelei mo halangi tu ke whawhoko toa pe whateunga ka a Fiona e hua whasisu klaisi ka koko he mau whai whakamo ui. Amen. Whawhetai ke iki. Fia ke tata lele lau mare maonione o tua ku hei mo tautolo fia ke tata lele to tako to ape o lava mai hoa ko ni ke tau saione a fia ke tau kaunga a ka fataha mo palesi mo sina i he hoa ko ni ke fanongo ke ne folofola ka ma to tako to ape ko a ahi ke lava mai hoa ko ni ko e to taha mau ngataha ki saione o tua. Kijk, het is al atu kan ke kauiwa ke tatak talo. Hallelujah, glele Yeshova. Ma oaite. Kore ki lava ha ka me hono anga. Tau hiwa pa peta Yeshova. Hallelujah. Hiwa ke eiki ko tu hallelujah. Te kula hai ai ang. Kieki koyo tua lele e okulari ene alofa iba ke mo oni ke hiki hono taloni e okulari ene alofa ke tau hiva fia ke tau hiva fia kieki koyo tua lele e okulahi ene
he moia, he ulahi he ngahi ala opa. Hallelujah. Hei kai ha o tua e tatau moia, e loko lahi e ne alofa, e kuone vetea e aho tau ha isia, oko lahi e ne alofa, e tau hiva, hiva fia fia, e tau hiva, hiva fia fia, tatau moia, e loko lahi e ne alofa, e kuone vetea e aho tau haisia, oko lahi e ne alofa, e tau hiva, hiva fia fia, e tau hiva, hiva fia fia, o si homa koe o tua lahi, o si homa koe o tua ofi, au koe i wapata petai, koe o tua lahi lahi, o si homa koe o tua lahi, o si homa koe o tua ofi, au koe i wapata petai, koe o tua lahi lahi, he ahoni, he ahoni, he ahoni, he ahoni, he ahoni, he ahoni, he ahoni. Hallelujah. Whawhetai ke eki. Whawhetai ke eki. Okulele a Sihova. Tala mai he hiwa ko Sihova koe o tua lahi. Ko Sihova koe o tua ofi. Koe o tua langi ia. Amen. Whewheko anga mali ke tō tāta whaaki pa kataki. Lawa i whikonofo anga. Kataki koe whamanatu pen koe ki whanongonongo. O ku tauanga maheni pe ki ai, ka whamanatu pe ki a te tau tolu, i he hoa ko e ni na awhaiwhai ku lahe ngai whatongi a, pia tau mia ia ko e tau ngai whanongonongo mahu inga ko e ni. Raki pe ka taki ngahi komiti, ke whakapapau i, e tau aahe ko ia i he tuku ko ia ai lotu. Kau taki, whapapau i, paki hanga o wakawakai, sio hake ke tafa aki, ko hai au ke ase hoa lotu ka taki, hili pe kempasi, la watu ki ai, a ahi, whaihane ki lotu, whakaloto lahi i, ki he hoa lotu hoko. Kono hoko pe koe tau aukai, a hoko ia e wataha. Tau lue atueni he wike hono ua o e tau aukai. Pea koe ngahi aho e koe ni koe aho tau whakatu o tu amelie ke Sihova. Amen. Tau hau ke saione, wakai atu ke ngahi fofonga, pe koe hanga e meu tau fowai, kau wakai atu fofonga whaka ofa toko taha kotoa. Ko uhinga, ko e tau whanonga atu he ngahi aho, whaka ofa, whaka koloa, aho tau whakatu o tu amelie ke Sihova, ai ngahi kaweinga, ngahi whia mawewili, mo ngahi mea kotoa pe ku tau hufia, he ku tau hufia, i he tui, pa moe whalala ki o tau o tua ko ia. Amen. Whamanatu pe, manatu i pe e tau aukai, pa moe ngahi hoa lotu, tu upau ku tau ngawe aki i he tau whelaulau, ono hengi, taha waho ata, ono e fiafi, pe moe hongo fulu po uli. Kono hoko pe ka taki tokanga lahi ki o folofola, ko inga pe ke lea whaka aho ata Sihova kia te koe. Amen. Ka we inga ia e mahina ko e ni, mahu inga e tau whanongo pia tokanga ki he le o Sihova. Ko le o Sihova une o mai e whakawhie maalie, le o Sihova une o mai whakanonga, le o Sihova une o mai amanak lele, pia ko le o Sihova o kune o mai e monu ia. Ko ia i tokanga lahi ke whanongo mau pe ke wholofola e otua, lau whaka aho, pia te ke hongo e oku ke alu, whanu he amanak lelei ai moui. Te lia na te hanga tuku haki i kona, paka ki uri o toloto, ka ke ta lava whanongo lelei
ki he le o Sihova. Ko iai, ko ta ape pongpongi lau e wholofola, fufulu ho taloto mo ta whakakaukau, ta alo e aho ko iau ta whanongo le pe ki he le o Sihova. Kono ko pe kataki, whamanatu ke whakahoko e taungahi a small group. Ko ilo pe ulahe ngai whemo e kina, kai kataki kumi peha o ki taimi, he koe me ai ala tokoni ki he taunga we, o ku ke hanga whakama opo, whakaloto la hii, a ho o small group ke taunga aue whakakempasi, pa pehe ke taunga aue a whakaluku fua. Kono hoko pe koe whamanatu, e tau heart for the house. Amen? Talange tō taha tawhaaki, whewheha ke o heart for the house. Amen. Neonga pe oku whewhe ai anga ho o whetaulaki ki he heart for the house. Kau ki kai ke puria pe me eki. Amen. Koe tenga sisi oku ke tō i he kele lelei, i he whahinga loto lelei oku ta whau ta amanaka Sihova. Oku kai koe totongi o at me siasi, oku kai koe totongi o at pe me whaiwhekau, koe tenga o ke tō, koe otu ate ni hanga whakafua kia te koe. Amen. Pa koe whakafua koe ia koe tāpua kia te koe. Koe whaose tau whanongonongo i he pongpong koe ni, whamanate tau Bible study i he ahapule lulu. Ku kamata whoke alo e wholau ki he konfelenisi, he tusite, pule lulu, hoko atu, kau i kai tuku e tau wako ata tome wholofola e otua. Amen. Ko hono tanu makia, pa mo hono fui e tau mo ui, ko e tau hau o ako, mo tau whanonge wholofola Sihova. Amen. Pa ko hono whaka o sika i ngā lotu i he pongpongini, i he hoatani, rakpita vai whaave si fitu, tau whakatoka ngai pa tau wakai, ko ofi ke ngata me ako toape. Na tau whai noa, i he ngā aue, i he ngā tafa aki kehe, ka oku wawe ke whoki mai eiki. Ko ia koe whanongonongo wha osma ki tau tolu, leo pia ke tōkanga he tau lue atu i he konga wha osi. Ko sisu o wawe ke ne toi whoki mai. Tauang ke tāpe kina ki motole eki. Whawhetai ke eki, ulerea Sihova, kore ki a ongo asa e tokoua ke nā kataki mai. E teu ke tatongi e tau ngahi wahongo fulu ko toa pe ke tānaki pe mo e tau ngahi misiona, pe he whoki e tau heart for the house i he pongi ko ni. Whakakoloa au pito ke te au, ai lave, ai tohi malakai, wahe ko ia hono tolu, wakai hifo ki he whaka-ofa ai rea ai otua ki hono kakai, e ne whakamanatu ke rinau tolu, koe hae mea ku mau kai haa, pe he kakai, ko hana e mea ku mau kai haa i bia me te koe pe he otua, mo kai haa i hono hongo fulu o e wahe. Asi he whakamatala ai otua, arifo ke ngahi konga ki lalo, ngahi vesi koe ki lalo, pia ku pehe. Ko e hoko ho mo whonua, koe whonua mata lelei lahi. Pia ko whakakaukau ia ke te tau, he taimi o ku ta haua i o anga tonu, mo to tongi e ta wahe hongo fulu ki he otua. O ku hanga he otua o mai e whahinga monu ia o ku ta e whaalaua. Tala mai he kai kauloa, ai fua ho o ngou e. He kai hu mai e mau o ne mau i. Pia e hoko ho whonua, koe whonua mata lerei lahi ki he otua. Pea o kou tui ko ki taua, e hoko koe mata lerei, ai mea kotoa pe o ku ta iai. He taimi o ku ta anga tonu mo turi ki he otua, he ta talango fua ki he reo o e otua pea mihi ene wholofola. Hange koia koe tau wahe ongo fulu, mahuinga o pito ke ta totongi e ta wahe ongo fulu, o ku maa oni ia ki a Sihova. Koe wahe ongo fulu i he ku whakakaukau me ku lau hifo i he wholofola ai otua. O kui kai ko hame ai nai hau pia mo lawa mo sese. Koe wahe ongo fulu, koe to onga mo uia e tangata o ku mo ui ki he eiki. Tangata o ku falala otua, koe mea ia ku tupu hake pia mo ia. O ku iai ai inasi o e otua, e mea ku ne tangapua ki a ki au. Koe mea koto pe ku mai he otua pia ma aku. E otua o ku iai e kongai, o ku whaamke o atu ia pia ma au. O ku fika uluaki koe, o ku mua koe. O ku koe ia e otua, o ku au e mea koe ia, o ku pau ia kia te koe. Pea koe ia e ka inga he hoa koni, mahuinga au pito ke te tau tolu, ke ta totongi, e ta wahe ongo fulu, ke ngatai, ke
tanga mission na ko to pe mo tanga heart for the house he fare o ku ta ofai to do mai ko ha ai offer ku ta fai ki he otua ta fa ha ia he fare o ku ta mo ui ai fare o ku ta po ki ai ki taua fare o ku tokoni ai ki taua fare ku hai ai ho ta lave a o ku no ai ho ta lave a o ku fa hai ai a eta offer ki he otua he pongi tamai o ku mau fa feta mo fa malo ke de ko ko pongi fa ka koloa ni ke de mau tolu mau unu mai ke sai one mau hawe o tua ko hika to tongi e mau ngahi vahe o fulu ko to pe o tua o mau fie mau ai monu ia pe me afiona o mau fie mau e tapuaki pe me te ko o tua e ki mau wakai he ngahi taimi fononga to e mau mo ui o tua o ge ngahi mea ko mau tono no wa Jehova ko mau kol fa more ke te ko te ria na wa taimi ko mau kai ha pe me te ko o tua e ku talamai ho fola o ge e malai a Jehova Mauloto kore ho toko ni pia mo tataki ke hulu anoa ho kere si pia mo ngawe fai e afiona ke fafe ngai ho kakai ke toko ni ho kakai ke hiki hake ho kakai e o tua ngai vai ngo fulu ko tope e faki ngai mission na ko tope o tua o ku mau faki ko hiko mau ofa he fare o ku fai ai o tua ho no ngawi ki mau tolu he fare o tua ku fai ai ho mau teu I he fare o ku fai ai o tua ho mau tapua ki I Jehova o mau lotu ke te koe tape ki na e loto ko tope o tua e fai ai foki te koe he pong ko ni koe mau lotu ia he hua whapeta hao alo ko kalaisi ko ia ho mau whamo ui amen kore ke kau hiwa ke na hokat mak tau tolu ko koe sisu tau mo whakawheta I Koko e pe sisu tau ma whakawheta I Koko e pe sisu koko e pe koko e sisu Hallelujah. Hallelujah, Jesus, Lord. Ikai mo to huafa. Ke tau hiki ke maalonga. Hallelujah. Huafa siso. Thank you, Jesus. Io sova. Te mau hiki koe ke maalonga. Huafa sihova. Ke huafa ya kuikuna. Huafa ya kumalanga. O kumana. O kufakafo. Io, tu che dau hiki che malo, glorify Jesus. So, hallelujah. Glory to
hiki yes Jehovah. Glory, glory, Jesus. We worship you. Hallelujah, Jesus, glory, Jesus, glory to your name, God. Glory to your name, Jesus. Hallelujah, my Lord, because hallelujah, my Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. E o tua o kutau pia mo ki mau tolu e whahinga e tangata. Ke punou pia tuku lolo e mea mo ui i hono kotoa pe. Ke hiki ho hua wha. Ke whakafoki ki he awhiona e langi langi. Ai nau pia mo i koloria. Tuu i ho ao e o tua o tamai o eiki ko e efu ko lou akau ko e kele mutu pe ia. Fia mau ai lau mari e ma oni ono e awhiona. Whakapulu pia tanu ke puri ai e poto e tangata. Kai whakaha i e nau o e awhiona. Tuku ke whakafoki ki he awhiona. Ai nge ia bia mo e whakamalo. Wafau sisu kalaisi. Wafau sisu kalaisi. Hallelujah, hallelujah, amen. Ore ka ngalere e toko taha i hon kotoa pe. Lava hifo ki o no whanga i he hoatan. Te ki ke tau hoko atu ki he wholofola. Iai ki i pepe ke tapua ki i he hoata koe ni. Kore atu ki he family koe ni. Ki lava mai. Koe taimi koe o ku tuai ai e tau whaka evangelio ki tu a. Pe au ku wawe e tau whaka evangelio i loto. Koe whakakoloa lahi ki he tamai pia moe whae, koe tofia, koe whanau, ko hona whatongia ko hono tauhi pe koloa ai eiki. Koe tutu uni ai wholofola ki a te tau tolu he kai ke tau whaiha mea o ova, o ope ai pe te tau hanga whakanou mo whakalahi e wholofola. Koe whehu i koe haa oku i kai ke tau papi ai e longai whanau. Koe tari nou pia mo mahino ki ai, oku i kai mahino ki he pepe ia ai tui. Sisu kono tau tolu ngofulu, koe sipinga ia pia mo motolo ki a te tau tolu he ahoni. Mahe aho hono walu avea sisu ki he tempare o tāpua ki iai. Tolu ngofulu tau, nai tok baptaiso ia sisu, koe whakamahino ki a te tau tolu, ko koe ku ke tui pia papi taiso, koe motolo ia ku tā pia sipinga ia ke te tau tolu. Koe ta ahine koe ni kono hingoa. Ko alunia, fe ilo, lolohea. Ko Alvina, famore, fe ilo, lolohea. Kore moa ke
Ke ai mai homoni mai pongpongin. Tau tāpaki I ai tāhine ko whakoloa aki ai whaiwheka upea mono hoa. E o tua mafi o ko mau whakawheta I pupe whakamalo ki he awhiona. Ko e whakakoloa lahi ko ke whakakoloa aki ai whamirini. Ko e ofe fine pia ko e whakaamu ia talu pia mei mu a hona loto. Ke iai pe mu a ofe fine. A honi ko ke whakahāia ki a teki naua. Ko e o tualahi ai a Fiona. O ku ke whakai ki a teki naua e ofe fine whaka ofa. E o tua o ku mau whakafoki ki he a Fiona. Ko e o tua e a Fiona o ku kai teke ture pe mohe I ho tauhi. Ka ko e tauhi ai a Fiona o ku hao a ho o tauhi. E ki koe whiawhia e loto e tamai ko eni, ai whaiwhekau pe mono hoa ke saia pe mo sāresi, ke toi whakafoki pe ai o whewhineni ki he a Fiona, ke whaipepea mea ia hono tauhi, e ki whakatopulekina ia teki naua ai whakamonu ia e a Fiona, malu I pe wari taata ai kaunangan pe pehe ki he whaiwhekau pe mohono hoa e si hova, tuku mua ke na whakafoki ke a Fiona nau lang pe mo whakamalo I hono kotoa pe ia kalaisi ko mau whamo ui. Amen. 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 Oku kousohifo ke tahine oku hoko e kono konga kono mi hapai. Whakawhetai ki he eiki. Whilau pehe koe kakai whaka ofa e kau hapai. Oku le reia Sihova. Ma waipe. Ko tau folofola ko ia ki he hoatan o whakamalo lahien ke kau hiwa. Whilau lahi o ku whai pia maa ki tau tolu. Whatawangi pia mo eiki ke ne whai tāpe kina ki mau tolu, mo whakaivia ki mau tolu. Whafofa lahi au pito e ku whanongo ki he ako koia e tau whailau tohi aneuhu. Ka kohono whakamanatu ki he siasi o e eiki ko koe ia pia mo au I he kuonga ku tau mo uiai. Ahono mahu inga koia e lotu ki a te tau tolu. He koe lotu koe matapā ia. Koe tāria ki he matapā I hono kotoa pe. Ua ki ai ne hanga whakamahino mai ki a te tau tolu. Tau nofo ke mau ki he wholofola ka tau te fito ki he kuonga pia moi taimi o ku tau mo ui iai. Whakalau loto ki ai hange koia koe talatala noa mai ki ai sio siua ulaki ves kono valu. Pea kune tala mai ka te tau tolu koe wholofola koia pe koe hala koe mooni pia moi mo ui. Ilo mea o ku mahu inga taha ki a te au he ahoni ka koe ku hanga tokanga I hoku alunga. Ko ki mau tolu koe ni ai kau whaiwhekau. Mahalo koe kakai whaingata ataha ki mau tolu ki he pure anga o e otua. Ke mau hu ki ai. Nā mau behe e mau tolu koe te whaiwhekau. Pia hao ai hala ia ke te ki mau tolu. I kai au pito. Kono uhinga whaingata ai ke te ki mau tolu e whonua. Koe kakai koe ko omi o hiri mai ka teki mau tolu ke whai a hono whawhanga. He ka whihala ki e lea o ku mau whai pia me he wholofola. Koe me aia ku kai pia mo ino e kai ngā. Pia koe tari koe ki ai mahalo te nā uo whakatou osi mo e whai whikau ki heri. Pia kui kai ko hato e loia. Mahu inga ki a teki mau tolu ke mau hanga sivi I mua e mau mo ui. I he lea, I he tōonga, I he whakakaukau. Ke whai e mea kotoa pe o alain pia mo e wholfola. Ai o tua. Wholfola, whakakoloa lahi au pito. Kua omi ke tau malanga pia mea I he pongpongini pia koe o mia pia me whai whekau koi ai whakakaukau ki a te tau tolu. Koe tangata koe ni ko nehe maia.
Pea koe vahe hono wā ves ko ia I hono hongo fulu mā fitu, ki hono uango fulu. Ko loto pe ke tau lau. Nehe mai a vahe ko ia I hono ua. Te ulau atai taha fitu, taha walu ki mautolu, pe a wai pe ki hono uango fulu. O pehe ai ves ko ia hono hongo fulu mā fitu. Pea neu pehe ai ki a teki nau tolu. Oku mou mamata ki he mamahi oku tau mo ua ai. Koe uhi kua tukuri aki pea Jerusalema, pea kua tutu hono ngahi matapa aki ai afi. Hau ke tau langa hake ai amaka o Jerusalema. Koe uhi ke oua na tau ke hoko koe luma anga. Whanongo le rei ki he weso hongo fulu mahiwa. Ka i whanongo ki ai a Sanbalate koe tangata holoni, mo tōpa ia koe tamayo eiki koe tangata amoni, pea mo ke semi koe tangata arepea. Na anau kata manuki ia ki nau tolu pea luma ia ki nau tolu opehe, koe ha ai me ani oku mou fai, oku mou loto, oku mou fai, oku mou loto ke anga tuu ki he tui, tau fuak mo apas-pas ki he pompong ni. Na ki lave a papa ne na yo whikau aki pia moeanga koe koe tau wakai. Ko wakai atu ki a teki mou tolu. O mou hawhaka ofa. Koe tala noa koe ni. Whawhehu ia ehe tu ia e tamayo eiki. Koe whehui koe na awange ehe tu i kia nehe maia. Koe whehu ina pehen. Koe ha oku ke mata peko ai, ka oku ikai teke mamahi. Ikai oku ke mamahi iho loto. Koe mea koe nai wakai mai kai e tu i ki he tamayo eiki, oku ikai haha fōtunga e kai oku iai ha mamahi, iai pe koha whoko utua whakai sino, ka aku afioi e he otua, oku iai e mea, oku hoko ki hono loto. Koe makatu unga koe he whaahinga mata whakawhehu ia pehena I he tamayo eiki, wakai atu ki ai ai tui talamai. Hau koe ahana ni, pia mo ki konga si au pito, pia mei Jerusalema. Koe mea koe na whakawhehu ia he tamayo eiki koe hanani. Talamai ange ka te au. Koe hae mea oku hoko I Jerusalema. I he ahon. Mantu I whuku hanga e Pesia I au hiku nai. A Papilone he kuonga koe ni. Nā nau hanga taki whakapōpula I siu kotoa pe. Pea whaka auha pea mo Jerusalema. Holoki ki lalo pea moe a. Whanongo ki he ongo koe na nau hau moia na nau talange. Kovi lahi. Ni ihi koe na nau hau he whakapōpula na nau kei toe I Jerusalema. Koe tari koe na ange kia teki nau tolu talamai. Tuu tā makilahi. Talamai ongo kovi lahi. Toi pehatu ia, koe a Jerusalema kua holoki ki lalo. Pea kua tutu pea mohono ngahi matapa. Talamai koe makatu unga anga ia e uhinga. Na e mata whakawhehu ia peheai. Ai tamayo e kihene aluatu ki he tui. Mahina e wha. Koe tuai pe whanongo ai tamayo e ki lere noa pe hono loi mata. Lotu. Au kai. Talamai whakai fuef.
Ko whahinga loto koe na ia te ia na e sio ki e tu unga na ia Jerusalema. Pea koe whakaukau koe na ia te ia teu aukai, teu lotu, teu whei lau lau, mahina e whakau toki hu ki he tu i. Lere fo ke tau whangi whei lau lau he ahoni. Koe mea koe na e whakaukau kai ai tamayo eiki koe mea lahi au pito, au pito. Mea koe no ku tau lolotonga lere ai sia sihe ahoni mea lahi au pito, au pito. Ka kohona whai kehe o whei lau lau. Mahina e wha, aho tau tolo e uataha, pea ku tau lotu me he tu site, i he tu apure lulu, i he whala ite. Koe tau fie mao e whina ngalo mo e tokon ai otua. Fie lau e hao e tamayo e ki hiri ai mahina e wha, ai whei lau lau. Te ki ai lea atu ia koe ki he tu i. Ko behanga e tu i a kou tari e mea kotoa pe. Koe mea koe na ku whaka am kai holoto. Koe kore koe na i he tamayo e ki. E tu i. Tuange mo au ke u alu pe ki hoku kolo. Ae ku tanu ai hoku ngahi tamai. Ki siuta. Ke u alu mua ke langa hake. Toi kore e tamayo e ki ha whaka ai ke whakakakato e whaka amu pia nai alu po. Ae ku alu pia mo ia. Tala mai nai whakakato kotoa e he tu i koe ni kia te ia. Alu i he loto koe nai ia te ia koe pui pui tu a koe ni koe e tamayo e iki koe ni whanau mai. Koe tangata nai ia te ia e whaahinga ulunganga malohi pia moe mawhai o whakatau mua ki he lelei o hataha. Nai kai tene whai e ngaue koe ni koe ne sioki ai ki hano ongo. Pe mao hane lelei pia mi ai. Tala mai na e ia te ia loto lahi fe unga. Te whai e me ani koe hia pe ko siuta koe whanau ai otua. Ua. Koe tō onga e tangatani tala mai ka te tau tolu. Koe toko taha lelei ke uki ke whau ke whoko tuu e langa o ku whai. He koe ne amanaki koe ku alu ke langa ke whoko tuu a siuta. He kua hoko koe luma anga ki hono ngahi whiri. Ko eku alu ke ta ofi tuu ai luma ko ia. Whanongo ke tō onga moe loto koe moe whakakaukau na i he tamayo eki. Na i kai mana wahe ia. Peko hai hono whiri. Ki kau tangata e toko tolu. Nau hanga e nau tolo whakatoa ngā e alu ai tangata ko ne alu ki siuta. Ke langa ke hiki haka siuta. Na ia e ki motua koen ko Sanbalate, tō paia, e mo ke sem. Mō meniti pe taimina nau hanga e whakatoa ngā i koe nau mea pena e whai koe nau hanga lumai, manuki i. Pe tamai koe nau mea pu whai koe no siofi, ai ne langa koe ni na e whai. Kai tala mai ka te ki tau tolu, koe loto na ihe tamayo e ki na ke heia. Ko eku alu ke langa. Koe whakakaukau koe koe ke te ki tau tolu e hoa koe ni. Hau ke tau langa hake, ai ngau e kua ui ki tau tolu ki ai ehe otua. Mou hau he koe whakaafe. Mou hau ke tau langa hake, ai ngau e kua ui ki tau tolu ki ai ehe otua. He koe ngau e ai e ki o ku iai e ui kehe iai. E ui koe ke matalai a kau. E ui koe ke tafi e tau wewe. Pia mei mua ki he whare koe ni kokui mui. O ku ui ki ai e ni ihi. Ka koe ni tala mai koe loto pe. Pia moe whakakaukau o kune tari. Koe taimkon koe nai hawai koe tangatani ki he kisiuta. Mōni u whaingata. Koe fuke te loko iai hakau tangata i ai. Manena alato mao ki tau tangata toko si. Nau alupo uri koe mataki koe nau o ke wakai. Ke nau sio ko honolo to ke au tonu ke sio ke tu unga ke aia Jerusalema. Tala mai nai alu whakapuri pe tangatan. Pea ihe e nau foki mai. Koe ne sio koe ki nau tolu ke nau ki toko lahi. Pea moe malawa koe na ia te ki nau tolu kune hanga whakahaiang. Kau tangata. Koe nima oe otuanai ia te au. Na au kai mahina e wha. Koe mea kotoa e, na omi e tu i kia te au.
Koe ku kore pia ku te uhau ke langa a Jerusalema. I whanongo koe ki kau tangata nai lahi ho nau loto pena nau talangi. Tau tuu ke tau langa. Te mau whakamalo hi ho mau ni ma ki he ngā ue le lei koto ape. Koe fie mau o Saione o e otua. Ka pau oku ke wakai mai o kiai ha ngā ue te ke langa ai. Oku whakawhi atu he watako ni hau. Hau ke tau langa. Uluaki koe o e langa mahu inga taha ke te tau tolu he aho ni langa ho whare whakalau maarie. Langa hake ho lea ke uan na hoko. Ko talano atu hifo ho lea. Langa ho o wakai. Langa yanga e tau whakakau-kau. Langa e loto fie ngā ue koe kia teki tau tolu ki he ngā ue ai eiki. Koe langa whakalau maari o ki tau whai ki o tau sino koe tempare ki tau tolo he otua. O ki tala mai fie mau ke hao-haoa pia maa oni oni. He koe fie awhio anga e otua i hono lau maari e ko koe ia pia moau. O ki kai fie awhio e otua he ngesi whare. Koe tempare tapo e otua ko koe. Ko au. Langa ho whare ke fie awhio ai e lau maari e maa oni oni. Langa ho tau whare ke tau mau ha whainga tūkunga loto. Loto le rei. Loto ku maa. O ki kai ke tau siola. O ku where ael me ai ke langa he siasio eiki. Aku tala mai ka te tau tolu. Koe kuonga mo e taimi o ku tau mo uiai. O kai toi ufi e whiria ne hau. Fie lau he o ku alu ke mo mokoange ofa ai tangata. Ki ngā ue ai eiki. Koi aku hau ai e whakakau-kau e pongpo ai hoa tān ke te tau tolu. Mou hau ke tau langa ai ue eiki e te tau tolu. Ni ihi hena ku nau tangutu mai. Pe koe whakaafe mai koe i pongpong koe ni. Kai te amanaki koe. Ko ha whai whekau koe. Langa ai ue ku tuku he eiki i holoto. Kai te amanaki koe ko evangelio le rei koe. Hau ke tau langa. Koe uia pe moe whakaafe o hoa tāni ke te tau tolu. Mou tuu mai ke tau langa e uia e iki e te tau tolu. O kuke i he ofisi. O na tau hoko kwa San Balate ke tau siofe ngaue i he ofisi. Siofe ngaue e whai whekau. Tala mai ka te tau tolu. Tala ange e nehe maia. O ku mau nofo ke whakaanga mai kia teki mau tolu. Ko ki mau tolu ko mau tāpua ki o ku hau ia pia mesi hova. Ilo ki mau tolu foi toko tolu ko ki mau tolu. Hei kai ha mau potu. Hei kai ha mau tofia. Pia koho mau hingoa. Hei kai ilo ia i Jerusalema. Sio ka hanga whakafoki mai ange kia teki tau tolu. Ka paupe hei kai ke tau langa, te tau whakaanga. Pea koe ka kai koe ku whakaanga. Ko ki nau tolu koe ku manuki. Ko ki nau tolu koe o ku whakaalumo luma. O ku tau nofo ke siofi pe ai langa o ku whai he whare o eiki. Tala mai ka te tau tolu, hei kai ke whakailonga i ho mouhingoa i Jerusalema. Ko ke koe pia moau, o na ta whakakau-kau ta whakaanga ngau e ki pia whakailonga i ho tahingoa i hewan. Langa hui me he eiki. Kau ki kai koe tau hau ki tau whakaanga. Tuku kia si hova ke ne whai whakamau ko toa pe. Hau pe koe ke talanga. Pe ku ke tonou nou. Pe ku iai hata sirini. Hafua he tānaki. Whanongo mai. Ka kuta hala pe taua, hau pe ke talanga. Ka kuke hala hau ke taulanga. Ka ko eni oana ta whakaanga. Ta whakalongolongo pe. Langa ai uia o tua. Ia te koe pia moau. Mare ia au pite tō ongana i he mo ui ai tangata ko eni. Hala ke te iufi atu ia.
pe ko hai e firi, pe ko ha e nau whakaanga mai. Ei, ko ha mea koe mana wahe kia he ahoni. U toko lahi mahana unau mana, ko ne tu upe a whakau ke ui haki whakataha o si, koe foi kawenga. Whanonga mai. Hona ke mana wahe ke foi kawenga. Ko ho foaki ki he eiki o ku ngāu e a Sihova pia maau. Ko e tāpu aki o stala mai, te ke kai e mahe kakawa, hei kai te ke ewa noa ia pepea ke hao kai maa. Pea pau kuke pehe mai koe me ai e fuakawa motu a. Tala mai e sisu, nai kai te uha ua uia ke whaka ikai i nā kuha u ke whaka mo oni. Pea ko au koe whakakakato a ngai a oe wholofola. Koe fuakawa motu a, pea moe fuakawa fo au pehe mai kasi. Kai koe konga nea kere si. Pea moe me si. Tala mai pe sisu, nai kai ke uha ua uia, ko kuha u ke whaka mo oni. Koe fuakawa motu a, ko no hoko, pea moe fuakawa fo au kone kakatoia. Te ke kai e mahe kakawa, talang he kau tangata. Te mau whakamalohi iho mau ni maki he ngā ue lelei. O ku tau osi ilo ngā ue lelei ko toa pē ke whai. Ka pau te ke ngā ue lelei tō kanga, te ke hanga peo whakamooni i a honola. O ku tangutu hene kau tangata ko nau hanga whakamooni i au pitu. Ka pau te ke he ngā ue malohi honi ma i he eria e paanga, e tāpua ki i pē ko he paanga. Ka pau o ku ke anga tonu, o ku mahulu atu a hono makehe o no tāpua ki e Sihova e anga tonu. Me asi i si e ahi i ki tau tolu ai, tene hanga whakaata e matapā lahi ki a te koe. He ku ke anga tonu he me asi i. Whawhitai ki e ki, o ku lere a Sihova. Te uhanga whakamanatu ki a te ki tau tolu, ai whakakaukau, mo hau ke tau langa. O ki ai ho ui, o ki ai ho ku ui. Ui e ni ihi ke kau hiwa aki hole rei taha. Ngawe i aki hole rei taha. Koe ha ho ui, koe evangerio koe, koe whaife kau koe, o ku teu teu atu ke whaife kau e ni ihi. Whanonga mai, mou hau ke tau langa ai ngawe o e ki lahi e ngawe i ai e ki hen ke whakahoko, ke whakakakato. Ka e tau te fito ke whakamo ui halau maarie. Whanonga mai, o ku ke langa koe hawheitu upe ke whakamo ui ai halau maarie. I kolo, toko lahe kakai o kunau, ewa holo ai. O ku ke malawa pe ko alu ki ai ke whakakakato whinangalo e otua. Ko alu o whakakato i kolo ko langa ia o whai ke siasio e otua. Whawheta i o kai ni i heno kunau ui ia. Koe kau evangerio ki nau tolu, kunau whakawhe i mai e kakai. He ku mahu inga e lau maarie. Ei, ka whatoka ngatu. Ka iai ha mea mahu inga taha ke whahinga e tangata ke langa ai. To kanga ki ho lau maarie. Malanga Steven koe nai toki osi atu. O ana ke whakakaukau ke tōpia mei he wane. O neo hanga o mai kia te ki tau tolo e ngota whaaki e ua koe whiri a au. Koe kuonga ki tau mo uiai o kuofi pia vave au pito. Pia ona ke tae tokanga ki ai. O kuo whinga he ku mo ui he aho kotoa pe. Ke whakama opo e ki tala noa. E ku whakakaukau. Pia mo ku tō onga mo ui. He koe ata ia ku lahi taha kitu a. E malawa ke whai whakamau ai ki tau tolu. Koe tō onga mo ulunganga kotoa pe. Tau mo ui o whakatatau ke wholofola. Koe tohi koe sosiua o laki pa koe ves hono waluna. Lawe kia e tau whailau tohi. O ana atei mahu i e wholofola mi hongutu. Whakakau loto kai aho pea moe po. Whai e mea kotoa pe o whakatatau ke wholofola e otua. O ia mea ia hano tāpua ki iki tau tolu i he tau whanonga i he aho pea moe po. Koe hae mea au ke whainga taa i ai. Tala mai ona ke mana wahe. Lotu, au kai, whakae fuefu. Pia ke whalala mo amanaki lei he tui ki he Sihova. E o tua ku mau whakamalo atu ki he Awhiona. Koe ui ai Awhiona ki a teki mau tolu, koe whakaafe ku ke whai mai ki a teki mau tolu. Mau hau ke mau langa ai ui ai Awhiona. I he ui ai Awhiona ki a teki mau tolu. E ki o ku mau whakama opo e mau mo ui i he aho kotoa pe he ku mau ilo i ku mau tōnou nou koe tangata ki mau tolu. Tāpe kina mua hau siasi ki Saione e o tua. O ana tuke nau whie maari. Tuku ke au atu e lau maari e Awhiona whamahino
Ke te kina utolo ai ui ai awhiona ki ho ngā we Sihova. Lau maari e ma oni, malu, wari tata aho sia si e tua. Kina utolo ngau wakai mai pe mehe ata pe moe o pe eiki o maulotu. Ai tataki ai take kina e awhiona, whakai pe whakakakato pe ho lau maari e ma oni e tua. Eiki koe maulotu ai wafa sisu kalaisi o mau whakamo ui. Amen, amen. O whaketapa kina ki moitolo he eiki malo apito. Pamole pe, e tau ki whakataha vave nou ai pe. Malo.